biar kuat. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Nih Mbak Sarah habis belanja. Belanja di mana Mbak Sarah? Biasa di toko Indonesia. Apa aja nih belanjaannya Mbak Sarah? Kerupuk apa itu? Ini namanya kerupuk gadung Mbak Sarah. Ya, ini namanya kerupuk gadung. Itu apa? Kerupuk ikan Palembang. Itu apa? Bawang goreng yang praktis, enggak goreng. Ini abon, nanti bikin itu apa? Abon apa? Abon daging sapi. Coba kayak apa abonnya? Oh. Ya guys, abon guys. Abon itu biasanya rasanya ada manis-manisnya itu guys. Kalian bikin rempeyek udang. Apa itu? Udang. Berarti itu semua orang mampu lah. Ini itu yang ebi bikin rempeyek enak. Rebon. Rebon sama udang. Ini rempeyek bagus tuh. Itu apa? Ini ikan asin gula merah. Itu apa? Beras. Sebutin Mbak Sarah apa itu? Beras. Ini tadi hadiah bonus. Beras. Ini tahu. Itu apa? Tahu Sumedang. Tahu Sumedang guys, enak guys, nggak bau. Sebutin Mbak Sarah itu apa? Ini daun itu tela apa ya? Tela rambat itu. Enak ini di sayur bening, ditumis juga enak. Tadi sekalian ambilnya 2. Ini isinya banyak, bukan isinya sedikit. Ini kok kayak banyak isinya. Ini guys, nyobain Apa itu? obat pemutih muka. Wolu kesekian. Iya, seket. Asik, makan. Apa itu? Telur asin. Rasanya mau bikin lama biar tinggal makan. Ini begini.
telur asin guys, ini pecah satu. Ini biar bikin bakso kan praktis. Ya, Ini telur putih. bentar. Masih masih banyak besar. Masih banyak. Itu apa? Rasanya berarti 4 tadi. Ini yang bakso uratnya habis. Bakso sapi. Es campur. Giginya lagi. Apalagi Banyak guys. Oh, ibu mau orang tengok itu sebentar. Kalian apa ini? Energi biar kuat. Energi. Alhamdulillah yang saya cari-cari dapat ada. Adem sari. apa itu? Adem sari. Teh Nur, nih pesanannya sudah saya tak beli. Ada yang kuning, yang paraula, hijau. Adanya yang ini. Sayur nangka sama lontong. Banyak, masih banyak. Pare enak ini. Pare pahit, biarpun pahit buat jamu. Resim. Mantap sama bakso. Oh, kangkungnya mudah-mudah enak ini di sayur. Kangkung. Kangkungnya daun bawang. Jadi, ngambil casinya sekalian. 2. Oke. Apa ini? Oh, ini daun singkong. Duh, daun singkong. Guna bisa mau pesen daun singkong. Daun singkong enak. Ini kangkungnya udah ngambil 2. Enak besok ditumis. Apa itu? Kangkung. Mudah-mudahan kangkungnya enak nih. Masih ada? Hah? Banyak. Enggak habis-habis itu tadi. Nih, kacang. Tadi ngambil togenya sekalian 2. Ayo sih, ini togenya cantik-cantik. Jadi ngambilnya 2. Cabai setan. 1 aja ini pedas banget. Kacang usulnya. Lincah, enak ini buat lalap. Seledri, laos. Nah, di sini ya. Bagus kok ini cuma ada sampai berapa? Masih ada suci kesana. Ini kelapa. Ini tepung ketan. Terasi. Ini tepung kanji. Ini nanti guys. Ini tepung ketan beras ketan. Terasi. Habis sudah. Habis guys. Ini tadi bonusnya 2. Asik, minum teh tubruk, teh pucuk.
Om YouTuber. Teh pucuk. Bonusnya belanja teh pucuk. Udah. Biarin dulu. Belanjaannya Mbak Sarah guys. Belanjaan bulan apa ini? November. Bulan November. Ini Mbak Sarah ada yang lupa nih. Apa? Belum beli minyak goreng, Telur. telur, Teh. teh, susu, pulsa, tempe. Habis berapa nih Mbak Sarah? Hampir 500 guys. 500 apa? 500 real. Waduh nih. Mbak Sarah habis dapat apa nih guys? Belanjaannya sampai 500 real guys. Ini kalau ibu negara ikut belanja guys. Semua dikeluarin dari tokonya guys. Ini kan jatah 2 bulan guys. 2 bulan. Ini kan 1 bulan kan 1. Ininya kan belinya 2 bulan. 2. Ya udah Mbak Sarah. Ayo. Penutupan. Terima kasih semuanya ya yang sudah nonton. Ini belanjaan ini. Terima kasih banyak, semoga yang nonton video ini sehat selalu ya, panjang umur, lancar rezekinya ya. Amin. Terima kasih banyak. Amin, amin. Bye bye. Lagi lemes, soalnya belum makan guys. Ya udah guys, Tadi habis turun kerja langsung belanja guys, lemes. Ya udah nih. Total belanjaannya Mbak Sarah hampir mendekati 500 atau 500 real. Masih ada lagi yang belum dibeli guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.